Welcome to Guruvarya of Academy. Learn everything in simple way. Let's start today's session. Guides. हॅलो फ्रेंड्स, आजच्या सेशनमध्ये आपण हेलन केलर अँड ॲनी सुलेव्हन या चॅप्टरचा वर्कशॉप पाहणार आहोत. चला तर मग आता आपण वर्कशॉपला सुरुवात करूया. क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, से वेदर द फॉलोइंग सेंटेन्सेस आर ट्रू ऑर फॉल्स. खाली आपल्याला काही सेंटेन्सेस दिले गेले आहेत. ते सेंटेन्सेस योग्य आहेत की अयोग्य आहेत ते आपल्याला इथे सांगायचं आहे. फर्स्ट, द मोस्ट इम्पॉर्टंट डे इन हेलन केलर्स लाईफ वॉज व्हेन हर टीचर came to her. Answer, true. Second sentence, when young Helen stretched out her hand, her mother took it. Answer, false. Third sentence, young Helen learned to spell many words without understanding them. Answer, true. Fourth sentence, one day young Helen understood that everything has a name. Answer, true. Fifth sentence, young Helen did not try to put the pieces of the doll together. Answer, true. The last sentence, young Helen felt sorry that she had broken the doll. Answer, false. इथे आपला पहिला प्रश्न संपतो. आता आपण दुसऱ्या प्रश्नाकडे वळूया. दुसरा प्रश्न आहे, लिसन केअरफुली अँड क्लासिफाय द फॉलोइंग इनटू वन अँड मेनी. इथे आपल्याला खाली काही शब्द दिले गेले आहेत. ते व्यवस्थितपणे ऐकायचे आहेत आणि त्यांचं क्लासिफिकेशन वन आणि मेनी मध्ये करायचं आहे. म्हणजे सिंग्युलर आणि प्लुरल यांच्यामध्ये करायचं आहे. आन्सर, वन मध्ये जे काही वर्ड्स येतात ते आहे डे, टीचर, आफ्टरनून, फेस, अँगर, बिटरनेस, स्ट्रगल, शिप, डार्कनेस. त्याचप्रमाणे मेनी मध्ये जे वर्ड्स येतात ते आहेत कॉन्ट्रास्ट, लीव्स, मंथ्स, साइन्स, इयर्स, फिंगर्स, लीव्स, ब्लॉसम्स अँड वीक्स. Here we completed our second question. Now move towards the third question. Third question is that this narrative is written in the first person using I. Rewrite the following sentences using Helen Keller or young Helen appropriately in place of I and making other necessary changes in the sentences. इथे आपल्याला खाली काही वाक्य दिले गेली आहेत. त्या वाक्यांमध्ये I हे प्रथम करता वापरलं गेलं आहे. त्याची रिप्लेसमेंट करून आपल्याला त्या जागी हेलन केलर किंवा यंग हेलन वापरायचं आहे. चला तर मग आपण आता तशा पद्धतीने गरज असेल तिथे चेंजेस करून वाक्य बनवायला सुरुवात करूया. फर्स्ट सेंटेन्स, आय डिड नॉट नो व्हॉट द फ्युचर हेल्ड ऑफ मार्वेल ऑर सरप्राइज फॉर मी. आन्सर, यंग हेलन डिड नॉट नो हर व्हॉट फ्युचर हेल्ड ऑर मार्वेल ऑर सरप्राइज फॉर हर. नेक्स्ट सेंटेन्स, द मॉर्निंग आफ्टर माय टीचर केम शी लेड मी इन टू हर रूम अँड गिव्ह मी अ डॉल. आन्सर, द मॉर्निंग आफ्टर हेलन केलर्स टीचर she led her into her room and gave her a doll. The next sentence, on entering the door, I remembered the doll I had broken. Answer, on entering the door, young Helen remembered the doll she had broken. The last sentence, then my eyes filled with tears, for I realized what I had done, and for the first time I felt repentance and sorrow. Answer, then young Helen's eyes filled with tears. She realized what she had done and for the first time she felt repentance and sorrow. इथे आपला तिसरा प्रश्न संपतो. आता आपण चौथ्या प्रश्नाकडे वळूया. चौथा प्रश्न काय आहे पाहूया. Read the following sentences and frame at least 2 relevant questions on each. खाली आपल्याला काही सेंटेन्सेस दिले गेले आहेत आणि त्याच्यावरनं आपल्याला रिलेव्हंट क्वेश्चन्स बनवायचे आहेत. रिलेव्हंट क्वेश्चन्स म्हणजे असे क्वेश्चन्स ज्यांची सुरुवात हू, व्हॉट आणि वेन यांच्यानी होते. इथे आपल्याला एक्झाम्पल म्हणून एक सेंटेन्स दिलं गेलं आहे. ते कशा पद्धतीने आहे आपण पाहूया. आय वॉज लाईक दॅट शिप बिफोर माय एज्युकेशन बिगॅन. त्याचं एक्झाम्पल म्हणून वाक्य आहे हू वॉज लाईक दॅट शिप बिफोर हर एज्युकेशन बिगॅन. त्याचप्रमाणे आता आपण बाकीचे सेंटेन्सेसचे रिलेव्हंट क्वेश्चन्स बनवूयात. वन डे आय वॉज प्लेइंग विथ द
new doll? Answer. First, from whom she was playing. Second, when she was playing with doll. Next sentence, I learned a great many new words that day. Answer. First, what did she learn? Second, who learned many new words on that day? Next sentence, she brought my hat. Answer. First, who did bring hat for me? Second, what did she bring for me? The next question, we walk down the path to the well house. Answer. First, where did we walk down? Second, who walked down the path to the well house? The last sentence, that living word awakened my soul. First, what awakened my soul? Second, what did the living word awaken? Here we completed our fourth question. Now move towards the fifth question. Write about your own experience. Do you remember an occasion when you did something successfully for the first time? Write about it in short 10 to 12 lines. Prepare an outline of your composition before you write it. इथे तुम्हाला तुमचा एक्सपिरियन्स तुमच्या शब्दांमध्ये लिहायचा आहे. तुम्हाला आठवतं का तुम्ही कधी एखादी गोष्ट करण्यासाठी त्याला सक्सेसफुल बनवण्यासाठी बरेचदा प्रयत्न केला आहात, तर तुम्हाला तो तुमचा जो काही एक्सपिरियन्स होता तो एका कंपोजिशनच्या फॉर्म मध्ये 10 ते 12 ओळींमध्ये इथे एक्सप्रेस करायचा आहे. आन्सर. द ओकेजन व्हेन आय वॉज सक्सेसफुल. When our teacher gave us an assignment to write a poem on nature, it was a quite difficult job for me. I tried my level best to arrange some words, but I could not do it successfully. Then I took the help of my brother. He guided me how to do it. As per his guidance, I collected some words relevant to nature. Then I tried to weave the words in lines. I tried to match the rhymes. Also, somewhere it was quite easy, whereas somewhere it was a difficult job for me. At least after a lot of efforts and trials, I was successful to write a poem based on nature. It gave me immense pleasure and joy. When I read it in the class, I got good praise and applause from the teacher as well as from my classmates. It was really a memorable occasion for me. Here we completed our fifth question. Now move towards the sixth and last question from the exercise workshop. From the workshop. Sixth, gather more information about the following. इथे आपल्याला खाली काही गोष्टी दिल्या गेल्या आहेत, त्याच्याविषयी आपल्याला भरपूर प्रमाणामध्ये माहिती जमा करायची आहे. फर्स्ट आहे डिफरंट टाइप्स ऑफ impairments that limit a person's activity or make it difficult for him or her to mix with others in society. ज्या काही वेगवेगळ्या प्रकारच्या डिसॅबिलिटीज इम्पेअरमेंट एखाद्या पर्सनमध्ये असतात त्या त्याला समाजापासून वेगळं होण्यासाठी कशा पद्धतीनं कारणीभूत असतात, त्यांचे वेगवेगळे टाईप काय आहेत, कोणत्या कोणत्या डिसॅबिलिटीजमुळे किंवा इम्पेअरमेंट्समुळे ते सोसायटीपासून डिफरंट होतात, त्यांची लिस्ट इथे आपल्याला बनवायची आहे. आन्सर. Different types of impairment that limit a person's activity are visual impairment, hearing impairment, impairment of speech production, impairment of language comprehension, intellectual impairment, reading impairment. B आहे how modern technology can be used to overcome these problem. आपण ज्या काही वरच्या डिसॅबिलिटीज किंवा इम्पेअरमेंट पाहिल्या त्या प्रॉब्लेम पासून सुटका करण्यासाठी आपण मॉडर्न टेक्नॉलॉजीचा वापर कशा पद्धतीने करू शकतो. आन्सर. मॉडर्न टेक्नॉलॉजी हॅज बीन प्लेइंग अन इम्पॉर्टंट रोल इन आवर डे टू डे लाईफ, बट इट इज मोर युजफुल फॉर द डिसेबल्ड पर्सन दॅन द कॉमन मॅन इन द सोसायटी. It facilitates as per the requirement of the person. It will be a boon for them. Devices like captioned televisions, live speech captioning, telecommunication devices for the deaf are useful for hearing impairments. In the same way, other devices based on modern technology are also available for other impairments. तर विद्यार्थी मित्रांनो,
इथे आपला हेलन केलर अँड आणि सुलेवियन या चॅप्टरचा वर्कशॉप संपतो. तुम्हाला या चॅप्टरचं चिटचॅट सेशन पाहण्यासाठी आणि त्याचप्रमाणे या चॅप्टरचा व्हिडिओ पाहण्यासाठी आमच्या चॅनलच्या प्लेलिस्टमध्ये जावे लागेल. तिथे तुम्हाला 9th स्टँडर्ड इंग्लिश या फोल्डरमध्ये. थँक्स फॉर वॉचिंग व्हिडिओ. जर तुम्ही आमच्या चॅनलला सबस्क्राईब केलं नसेल तर लगेच सबस्क्राईब करा आणि बाजूला असलेल्या बेल आयकॉनवर क्लिक करा, म्हणजेच तुम्हाला आमच्या नवीन व्हिडिओचे अपडेट भेटतील. आणि शेअर करायला विसरू नका, कारण जशी तुम्हाला मदत झाली तशी इतरांना पण होऊ द्या. थँक्यू एव्हरीवन.